សួស្តីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាការពីមេរៀនមុនគឺលោកគ្រូបានផ្ដាំឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបន្តសិក្សាដោយខ្លួនឯងនៅមេរៀនបន្តមកទៀតគឺ lesson 2 informing news អញ្ចឹងសង្ឃឹមថាបងប្អូនបានធ្វើការអានក៏ដូចជាជួបនៅពាក្យថ្មីហើយបងប្អូនប្រហែលជាបានប្រឹក្សាជាមួយនឹងវចនានុក្រមឬក៏ប្រើប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតដើម្បីជួយឲ្យយល់អំពីនិយមន័យនៃពាក្យថ្មីទាំងនោះអញ្ចឹងយើងនឹងចូលដល់ខ្លឹមសារមេរៀនទី2នេះតែម្ដងបាទអញ្ចឹងមុននឹងចាប់ផ្ដើមមេរៀនថ្មីលោកគ្រូមានសំណួរមួយសួរទៅកាន់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាតើប្រភពព័ត៌មានណាខ្លះដែលបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបានស្គាល់តាមគំនិតលោកគ្រូស្គាល់ប្រភពព័ត៌មានមួយចំនួនដូចជាព័ត៌មានតាមវិទ្យុព័ត៌មានតាមទូរទស្សន៍កាសែតទស្សនាវដ្តីហើយជាមួយគ្នានេះដែរបងប្អូនក៏អាចដឹងពីប្រភពព័ត៌មានផ្សេងទៀតដែលមាននៅក្នុងផ្ទាំងវីដេអូនេះហើយសំណួរទី2លោកគ្រូចង់សួរថាគឺ signifie s'informer អញ្ចឹងបងប្អូនសាកប្រឹក្សាជាមួយនឹងវចនានុក្រមប្រឹក្សាជាមួយនឹងអ៊ីនធឺណិត Google បន្តមកគឺយើងធ្វើការប្រៀបធៀបជាមួយនឹងចម្លើយរបស់លោកគ្រូដែលមានស្រាប់នេះ s'informer signifie s'enquérir d'une chose ហើយយើងក៏មានឧទាហរណ៍បន្ថែមទៀតដើម្បីឲ្យកាន់តែយល់អំពីកិរិយាសព្ទ s'informer ឧទាហរណ៍ទី1 Je m'informe de l'actualité sur internet Je me suis informé de la santé de mon ami auprès de ses parents Je me suis informé de la date de l'examen auprès de mon professeur ចឹងបងប្អូនធ្វើការសង្កេតឲ្យបានមកចត់ទៅលើ clear ទាំង3នេះក៏ដូចជាប្រឹក្សានៅពាក្យពិបាកជាមួយនឹងវចនានុក្រមបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូស្នើសុំឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាបើកសៀវភៅ Method ទំព័រទី66យើងនឹងធ្វើការសង្កេតទៅលើរូបភាពនៃសកម្មភាពទី1អញ្ចឹងនៅពេលដែលបងប្អូនបើកមកទំព័រទី66នេះបងប្អូននឹងឃើញរូបភាពមួយហើយរូបភាពហ្នឹងបងប្អូនត្រូវតែឆ្លើយនឹងសំណួរ2សំណួរទី1គឺ voyez-vous សំណួរទី2គឺ fait-elle អញ្ចឹងបងប្អូនសាកសង្កេតមើលរូបភាពនោះដែលយកចិត្តទុកដាក់ហើយឆ្លើយសំណួរឲ្យបានត្រឹមត្រូវអញ្ចឹងបងប្អូនក៏អាចប្រៀបធៀបចម្លើយរបស់បងប្អូនជាមួយនឹងចម្លើយដែលមានស្រាប់នៅក្នុងវីដេអូនេះអូខេអញ្ចឹងចម្លើយអាចមានច្រើនទៅតាមការយល់ឃើញរបស់បងប្អូនទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងបងប្អូនព្យាយាមឆ្លើយមកឧទាហរណ៍ថាចម្លើយរបស់លោកគ្រូឃើញថានៅក្នុងរូបភាពនេះលោកគ្រូឃើញក្មេងស្រីម្នាក់ហើយដែលគាត់កំពុងតែប្រើអ៊ីនធឺណិតពីព្រោះថាគាត់កំពុងតែនៅទល់មុខជាមួយនឹងកុំព្យូទ័រយួរដៃរបស់គាត់ហើយលោកគ្រូគិតថាគាត់អាចកំពុងតែស្វែងរកព័ត៌មាននៅលើប្រព័ន្ធអ៊ីនធឺណិតឬក៏គាត់អាចលេងវីដេអូហ្គេមឬក៏គាត់អាចកំពុងតែលេង Facebook ឆាតជាមួយនឹងមិត្តភ័ក្តិរបស់គាត់មានច្រើនទៀតគឺបងអាចឆ្លើយបានតាមតែបងយល់តោះឥឡូវនេះយើងចូលដល់ការពង្រឹងសមត្ថភាពអំណាចយើងម្ដងទៀតហើយអញ្ចឹងបងឃើញនៅក្នុងផ្ទាំងវីដេអូនេះគឺយើងឃើញមានអត្ថបទមួយអញ្ចឹងបងត្រូវតែអាននៅសំណួរខាងក្រោមនេះគឺសំណួរយើងមាន A B C យើងអានសំណួរនឹងហើយធ្វើការអានអំណាចបន្ទាប់មកគឺឆ្លើយសំណួរនឹងយកតែម្ដងអញ្ចឹងបងប្អូនអានសំណួរហើយចាប់ផ្ដើមអានអំណាចរបស់យើងបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនអានអត្ថបទហើយឆ្លើយសំណួរបងប្អូនក៏អាចផ្ទៀងផ្ទាត់ចម្លើយរបស់បងប្អូនជាមួយនឹងចម្លើយដែលលោកគ្រូមាននៅក្នុងវីដេអូនេះហ
ហើយបើសិនជាបងប្អូនមានចម្ងល់បងប្អូនអាចតាក់ទងទៅលោកគ្រូដែលបង្រៀនបងប្អូនផ្ទាល់ហើយគាត់នឹងផ្ដល់នៅចម្លើយដែលបងប្អូនចង់បានអញ្ចឹងយើងបន្តធ្វើការជាមួយនឹងអត្ថបទខាងលើអំបញ្ញមិញហ្នឹងប៉ុន្តែយើងផ្ដោតទៅលើចំណុចវេយ្យាករណ៍ហើយចំណុចវេយ្យាករណ៍នៅថ្ងៃនេះគឺយើងនឹងរៀនអំពី les indicateurs de temps ដែលយើងអាចប្រែបានថាវោហារស័ព្ទដែលបង្ហាញអំពីពេលវេលាប៉ុន្តែចំណុចនេះគឺលោកគ្រូគ្រាន់តែចង់ឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាស្រង់ចេញនៃវោហារស័ព្ទដែលបង្ហាញអំពីពេលវេលានៅក្នុងអត្ថបទដែលយើងបានអាននិងឆ្លើយសំណួរបាញ់មិញហ្នឹងហើយបងប្អូនត្រូវតែធ្វើការពន្យល់នៃពាក្យវោហារស័ព្ទដែលបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាហ្នឹងជាមួយនឹងតារាងដែលស្ថិតនៅទំព័រទី66អញ្ចឹងបងប្អូនសង្កេតមើលមកបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីបងប្អូនទាំងអស់គ្នាធ្វើការដកស្រង់នៃ indicateur de temps ឬក៏យើងនិយាយថាវោហារស័ព្ទដែលបញ្ជាក់អំពីការពេលវេលានៅក្នុងអត្ថបទខាងលើនេះលោកគ្រូសង្ឃឹមថាបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចស្វែងរកឬក៏ដកស្រង់នៃវោហារស័ព្ទដែលបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាហ្នឹងយ៉ាងហោចណាស់ក៏បាន3ដែរអញ្ចឹងយើងមើលទី1គឺ il y a plus durée ហើយនៅទី2គឺ des pouces plus durée ទី3គឺយើងមាន en plus durée អញ្ចឹងយើងមើលម្ដងមួយទាំងអស់គ្នា il y a plus durée exprime la fin d'une action dans le passé par exemple il y a un an j'ai quitté mon village natalទី2គឺ des pouces plus durée exprime le début d'une action passée qui continue dans le présent par exemple depuis 2 ans j'apprends le français ហើយមួយទៀតយើងក៏អាចប្រើ des pouces plus normal ដែរ par exemple l'enfant pleure depuis le départ de son père ទី3 en plus durée exprime le temps nécessaire pour accomplir une action par exemple ce gâteau est fait en 1 heure c'est-à-dire on a besoin d'1 heure pour faire ce gâteau អញ្ចឹងបន្ទាប់ពីសង្កេតដែលយកចិត្តទុកដាក់ទៅលើ clear ដែលលោកគ្រូបានអានឲ្យបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអំបញ្ញមិញនេះលោកគ្រូជឿថាបងប្អូននៅតែមានចម្ងល់តាក់ទងទៅនឹងភាពខុសគ្នានៃវោហារស័ព្ទដែលបញ្ជាក់អំពីពេលវេលាទាំង3នេះប៉ុន្តែលោកគ្រូមានដំណោះស្រាយមួយគឺបងប្អូនទាំងអស់គ្នាអាចតាក់ទងទៅលោកគ្រូអ្នកគ្រូដែលបង្រៀនបងប្អូនផ្ទាល់បាននឹងសួរគាត់សូមឲ្យគាត់នឹងធ្វើការពន្យល់បន្ថែមទៀតបាទបន្ទាប់ពីធ្វើការសិក្សានិងលំហាត់ខ្លះនៅផ្ទាំងវីដេអូមុនលោកគ្រូក៏មានកិច្ចការផ្ទះដែរដែលលោកគ្រូបានភ្ជាប់នៅដំណរភ្ជាប់ទៅនឹងគេហទំព័រនេះគឺបងប្អូនអាចមើលវីដេអូនេះហើយបន្តមកទៀតដកស្រង់នៅចំណុចណាដែលស៊ីព្រីយើងមិនចូលចិត្តនៅឯសាលាអញ្ចឹងបងប្អូនអាចភ្ជាប់ដំណរភ្ជាប់ហ្នឹងទៅហើយមើលវីដេអូបន្តមកឆ្លើយសំណួរ Je déteste pas l'école. Mais je suis quand même bien content de plus devoir y retourner. Cyprien, t'es en danger de mort. Tu as 2 solutions pour rester en vie. Soit je t'envoie dans le passé grâce à cette télécommande. Non, ça non. Soit je te fais écouter un petit morceau que j'ai composé, super sympa. Oh non, je vais prendre le premier truc, en premier. Tant pis pour toi, c'était un super morceau. Téléportation. Ça fait plusieurs années que l'école c'est terminé pour moi. Pourtant, je peux pas oublier plein de petits trucs que je déteste à l'école. Des trucs mais tout cons, mais qui m'énervent. La mine de mon crayon qui reste au fond du taille-crayon.
Quand je fais baver un trait tracé en enlevant la règle. Coller avec la colle UHU alors qu'il n'y en a plus. Alors du coup je suis obligé de gratter le petit truc en plastique au fond pour récupérer de la colle. Bon, quand tu fais ça, souvent ça veut dire achète une nouvelle colle. Froisser sa feuille en gommant. Mettre ma main sous la table et toucher un chewing-gum. Oh, mon voisin qui fait tout pour pas être copié. Me tromper de salle. Désolé pour le... Au revoir. Mordiller le stylo de quelqu'un d'autre. Tu mordu mon stylo là. Renverser mon taille-crayon dans la trousse. Me piquer avec la pointe du compas en mettant ma main dans la trousse. Oh putain, sa mère. Quand le prof efface le tableau, mais laisse un bout. À ce moment-là, j'ai tellement envie de prendre la brosse pour effacer le petit bout là de merde pour que le tableau soit nickel. C'est rien, c'est simple pourtant, mais je le fais pas, hein, sinon on va me prendre pour un fou et je serai humilié le reste de l'année scolaire. Regarder ma montre 2 fois dans la même minute. Putain. Me mettre du stylo sur les doigts en mettant le capuchon. Alors du coup j'efface avec l'effaceur mais j'ai les doigts qui puent après. Quand le prof veut interroger quelqu'un. Bon, qui passe au tableau? Alors là la technique c'est d'éviter tout contact visuel avec le professeur. Cyprien. Mais ce qui m'énerve le plus à l'école, quand le prof est pas là. Bon, ça fait 15 minutes. On y va? Ouais. Désolé pour le retard, sortez votre livre, page 43, et en cours. Alors tout est pas tout noir à l'école, hein, loin de là. Il y a même parfois des petits moments de joie. C'est pas souvent, mais ça fait kiffer. Le professeur est absent. Yes! On va regarder un film aujourd'hui. Yes! Il y a une manifestation. Yes! On manifeste pourquoi déjà? On s'en fout! Et mon pire ennemi à l'école, je m'en rappelle comme si c'était hier. L'ennui. Quand je me faisais chier en cours, je pouvais faire n'importe quoi. De toute façon, n'importe quoi était toujours plus intéressant que le cours en face. La liste non exhaustive des trucs que je faisais quand je m'ennuyais en cours. Le jeu des barres pour faire des carrés. Pincer mon doigt dans les anneaux des classeurs pour voir si ça fait mal. Et du coup, ça fait un peu mal, mais ça va. Maintenant, je sais. Pour les filles, écrire soleil avec sa calculatrice. Pour les mecs, écrire elle baise avec sa calculatrice. Enlever les bouts de feuilles dans les spirales des cahiers. Dans la catégorie dessin, le lapin derrière le mur, le S avec les carreaux, la rosace avec le compas, et remplir un carreau sur 2. Collectionner les billes de cartouches d'encre, ça sert à rien, j'avoue, mais si jamais il y en a besoin, j'en ai. Construire une sarbacane avec un effaceur, faire des trous dans une gomme, j'en faisais plein. Je sais pas pourquoi. Faire rebondir mon stylo, c'était nul. Mais je le faisais quand même. Jouer avec la barre du capuchon de mon stylo jusqu'à ce qu'elle soit tordue. Écouter ma musique avec un écouteur dans la manche. Ouais, ça va loin. Construire un missile avec une cartouche vide, du papier et de la colle. Direction plafond. Et bien sûr, quand je m'ennuyais, je discutais avec mon voisin. Mais attention, il fallait pas que je me fasse griller par le professeur. Et là, j'ai développé des aptitudes exceptionnelles. J'étais le meilleur au monde au 1, 2, 3 soleil. Très juste. Vous pouvez continuer, monsieur, s'il vous plaît. Mais attention, hein, je travaillais quand même à l'école, hein, un peu. Un tout petit peu. Un petit peu. Et toi, t'en penses quoi de l'école? Lâche un com. Mets-toi bien. Fais comme chez toi.អរគុណសម្រាប់ការយកចិត្តទុកដាក់ហើយជួបគ្នានៅមេរៀនក្រោយៗទៀត. Au revoir.